بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ялхалгӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Шурахьбил ибн Хьасаната а, Абу Бакр ас-Сиддикъа а, радияллаху Ӏанхума, хилла долу къамел. Цу шаьшшинна къамелехьа Шурахьбила Абу Бакре хаьттинера: «ХӀай Абу Бакр, Рум пачхьалкхана дуьхьал тӀом бан Шам-мохк схьабаккха эскар дахийта дагахь варий хьо, цу белхан ойла еш варий хьо?» аьлла. ТӀаккха Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цу кепара хаттар цо шега дича чӀогӀа цецвелира. Элира цо: «Рум пачхьалкхаца тӀом бан Шам-мохк схьабаккха эскар дахийта дагахь ма вара со, цу белхан ойла еш ма вара со, амма сайн дагара цхьаьнга а хаийтина а ма дацара ас. И хаттар ахь соьга далар цхьа бахьана долуш ма ду, хӀун бахьана долуш делира ахь и хаттар?» аьлла цо. ТӀаккха Шурахьбил ибн Хьасанат аьлла: «ХӀай АллахӀан элчан халиф, гӀенах гинера суна хьо, хьайцийний нах болуш, цхьана лам тӀехула чӀогӀа вочу халчу некъа тӀехула хьо дӀавоьдуш. ТӀаккха цу лам буьххье хьалавелира хьо хьайн накъосташцийний. Цул тӀаьхьа цу лам бухахь дехаш долу адамашка чу хьаьжира хьо. Цул тӀаьхьа цу лам тӀера чӀогӀа хаза кӀеда шера латтана тӀе охьавоьссира хьо хьайн накъосташцийний. Ткъа цу шера хаза долуш долу латта тӀехьа дуккха а докъарш дара, шортта ярташ яра, шортта гӀепаш яра. Цул тӀаьхьа хьайца болуш болу бусулба нахе мохь туьйхира ахь: АллахӀа мостагӀашна тӀелатар де, толам боккхур бу аш, хӀонс хир ю шуна аьлла. Ткъа со цу бусулба нахана юккъехь вара. Соьгахь байракх яра. Сайгара байракхцийний цхьана юьртана тӀе вахара со. Ткъа цу юьртарчу наха соьга кхерамазалла йийхира шайна. ТӀаккха и нах кхерамаза а битира ас. Цул тӀаьхьа со хьуна тӀе юхавеача, цхьа йоккха гӀап хьа а яьккхина хьо Ӏаш карийра суна. АллахӀа толам беллера хьуна. Хьан мостагӀаша хьоьца барт бинера. АллахӀа цу гӀепа чохьа мажлис кечйинера хьуна, ваха хаа меттиг кечбинера хьуна. Цул тӀаьхьа хьоьга цхьамма олуш хезира суна: АллахӀа толам лур бу хьуна, АллахӀа гӀо а дер ду хьуна, хьайн Далла шукар де, хьайн Далла муьтӀахь а хила. Цул тӀаьхьа Наср сурат дийшира цо хьуна. إذا جاء نصر الله والفتح. АллахӀа толам а, АллахӀера гӀо а деача, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Тобанашкахь нах АллахӀан дине богӀуш хьуна гича, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Хьайн Далла хастам барца тасбихь делахь, хьайн Делера хьайна гечдар а дехалахь, боккъалла а тоба къобалдеш ву хьуна хьан Дела. ТӀаккха самавелира со. Иштта сайна гина долу и гӀан бахьана долуш хаьттинера ас хьоьга и хаттар аьлла Шурахьбил ибн Хьасаната, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Абу Бакр аьлла, радияллаху Ӏанху: «Дика гӀан ду хьуна гинарг. Дала мукъалахьа диканиг а хир ду вайна». Цул тӀаьхьа и гӀан тида волавелла иза. Ткъа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, гӀан туьдуш болчарех уггаре а говзаниг хилла иза. Пайхамар дийна волуш йолу хан чохь а гӀан туьдуш хилла Абу Бакр. Аьлла цо Шурахьбил ибн Хьасанате: «Шам-мохк схьабоккхур хиларца соьга кхаъ баьккхи ахь. Иштта соьга сайх кадам а бийци ахь». Цул тӀаьхьа бӀаьргах хи делира Абу Бакрна. ТӀаккха элира цо: «Лам тӀехула вай дӀадоьлхуш хьуна гина болу хала некъ, вон некъ, иза Шам-мохк схьабоккхуш вайна тӀекхочур йолу хало ю хьуна. Ткъа цу лам буьххье вай хьаладовлар, иза вай болх лакхабер хилар ду хьуна. Цу халонеха вай кӀелхьара девр хилар ду хьуна. Ткъа цу шерачу хазачу латтана тӀе вай охьадиссар, цу латта тӀехь хаза юрташ йолуш, гӀепаш йолуш, докъурш долуш долу цу латтана тӀе вай охьадиссар, вай дикачу дахаре, хазачу дахаре кхочур хилар ду хьуна. Ткъа бусулба нахе ас мохь тохар, АллахӀа мостагӀашна тӀелатар де, хӀонс хир ю шуна, толам боккхур бу аш аьлла. Иза бусулбанех эскаршка ас дер долу амар ду хьуна. Джихад дар тӀехь бусулбанех эскарш ас карзахдохур хилар ду хьуна. Ткъа хьоьгахь хилла йолу байракх, цу байракхцийний юртана тӀе хьо вахар, тӀаккха цу юрта охӀлано хьоьгара кхерамазалла ехна, ахь царна кхерамазалла ялар, иза Шам-мохк схьабаккха гӀур долу эскарийн куьйгалхойха цхьаъ хьо хир хилар ду хьуна. АллахӀа хьуна толам лур хилар а ду хьуна иза. Ткъа АллахӀа суна дӀаяьстина хьуна гина йолу йоккха гӀап, иза АллахӀа суна дӀабостур болу мохк бу хьуна. Ткъа АллахӀа цу гӀепа чохь суна кечйина хилла йолу мажлис, иза АллахӀа сан болх лакхабоккхур хилар ду хьуна. Бусулбачу нехан АллахӀ сий дер хилар ду хьуна, мушрик нах сийсазбер хилар а ду хьуна. Ткъа АллахӀан муьтӀахь хила аьлла соьга кхайкхам бинарг, цо соьга АллахӀан муьтӀахь хилар совдаккха боху хьуна. Ткъа сурат Ан-Наср доьшуш хьуна хазар, иза соьга сайх бийцина кадам бу хьуна. ХӀунда аьлча пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валар герга деанчу хенахь Жибрил малайк деана, Наср сурат дохьуш пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха пайхамарна хиъна шен валар герга деаний. Цундела боху Абу Бакра, сурат Ан-Наср доьшуш хьуна хазар, соьх сайга буьйцуш кадам бу хьуна. Иштта тидина Абу Бакара, радияллаху Ӏанху, и гӀан, цул тӀаьхьа шен долу дахаран некъ билгалбоккхуш, шен долу дахаран некъ чулоцуша доцца дешнаш аьлла цо: «والله لآمرن بالمعروف». Валлахи, диканиг де эр ма ду ас. «ولأنهين عن المنكر». Вониг ма де эр ма ду ас. «ولأجهزن الجنود إلى العادلين عن أمر الله». АллахӀ белха тӀера дӀатевжинчарна дуьхьал эскарш кечдар ма ду ас. «في مشارق الأرض ومغاربها». Лаьтта малх бузенашкахь бола а, лаьтта малх баленашкахь бола а. «حتى يقولوا», цара аллалц: «الله أحد أحد، لا شريك له». АллахӀ цхьаъ ву, цхьаъ ву, цуьнца накъост вац. «أو يؤدوا الجزية عن يد وهم صاغرون». Я цара шаьш сийсаз болуш шайн керара джизйат яллалц. «هذا أمر الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم». ХӀара АллахӀ болх бу, цуьнан элчан болх бу. «فإذا توفاني الله عز وجل لا يجدني الله عاجزا ولا وانيا ولا في ثواب المجاهدين زاهدا». ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ со цу белха тӀехь волуш дӀакхалхийча, АллахӀан со карор ма вац гӀорасиза волуш, я мало еш гӀелвелла волуш, я муджахӀидийн ял ца оьшуш волуш. Иштта дешнаш аьлла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Ткъа Шурахьбил ибн Хьасаната а, Абу Бакра а, радияллаху Ӏанху, хилла долу къамелехь вайна билгалдолу, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Шурахьбил ибн Хьасанат шена тӀе а кхачале дуьйна Шам мохк схьабаккха ойла еш хилар. Цул тӀаьхьа Шурахьбил ибн Хьасанат шена гина долу гӀан дийцича, и ойла кхин а тӀе чӀагӀъелла цуьнан. АллахӀана и болх лууш буй хиъна цунна. Амма Шурахьбил ибн Хьасанат гӀан дийцинера аьлла, сихвелла, Шам мохк схьабаккха эскарш ца дахийтина цо. ТӀеман кхеташо вовшахтоьхна цо. Цу заман чохь хилла болу уггаре а дика къонахий гулбина цо, царех дагавалархьама. Цу тӀеман кхеташонан юккъехь ву Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Цу кхеташонан куьйгалхо ву иза, бусулбанехан амир ву иза. Иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Ӏусман ибн Ӏаффан, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллах, Зубайр ибн ал-Ӏаввам, СаӀд ибн Аби Ваккъас, Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, СаӀид ибн Зайд, иштта кхиберш а. Ткъа къаьсттина и 10 вай хьахаваран бахьана пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга ялсаманица кхаъ баьккхина волу 10 ву уьш. И 10 къонах юккъехь волуш хилла Абу Бакра вовшах тоьхна йолу кхеташо. Исламан тарихехь уггаре а сийлахь йолу, уггаре а дика йолу, уггаре а тешаме йолу тӀеман кхеташо ю иза. Иштта и кхеташо вовшах а тоьхна, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, къамел дан дӀаволавелла. АллахӀан хастам бина, АллахӀан элча хаста а вина, аьлла цо: «قد أردت أن أستنفركم لحرب الروم في أرض الشام». Шам латта тӀехь Рум пачхьалкхан дуьхьал тӀом бан шуьга кхайкхам бан воллу со. Вайна ма-хаъара, бусулбанех эскарш цу заман чохь персой пачхьалкхан дуьхьал тӀемаш деш ду. Бусулбанех персой пачхьалкхан дуьхьал тӀемаш деш болу хан чохьа Рум пачхьалкхан дуьхьала а тӀом бан арадовла боху цо бусулбачу нахе. «قد أردت أن أستنفركم لحرب الروم في أرض الشام». Шам латта тӀехь Рум пачхьалкхан дуьхьал тӀом бан шуьга кхайкхам бан воллу со. «ليؤيد الله المسلمين ويجعل الله كلمته هي العليا». АллахӀа бусулбачу нахана гӀо дер долуш, бусулба нах чӀагӀбер болуш, АллахӀа шен дош а иза лакхара дер долуш. «مع أن للمسلمين في ذلك الحظ الوافر». Цул сов цу белхехь бусулбачу нахана хир йолуш йоккха ял а ю. فمن هلك هلك شهيدا. Декъала хилларг, дӀакхелхинарг, иза шахӀид волуш дӀакхелхар ву. ومن بقي بقي مجاهدا مدافعا عن الدين. Ткъа дийна виснарг, иза мужахӀид волуш, дин лардеш волуша вехар ву. Шинний хьолехь а эхарт ду Абу Бакарна, радияллаху Ӏанху, дагахь дерг. ДӀакхелхинарг шахӀид волуш дӀакхелхар ву, боху цо. Дийна виснарг мужахӀид волуш, дин лардеш волуш вехар ву. Ткъа цу кепара болу тамашийна болх Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, шайга кховдийча, бусулбанех цу сийлахь йолу кхеташонна жоп муха хилла? Абу Бакар дуьйцучух цецбевлла Ӏадийна те уьш, я Абу Бакар бохучунна тӀетайна те уьш? Иза тӀаьхьа хьахор ду вай. Уггаре хьалха Абу Бакарна, радияллаху Ӏанху, цу кепара болу тамашийна сацам бан атта муха хилла? Бусулба нахе персой пачхьалкхан дуьхьал шаьш тӀемаш даре терра, Рум пачхьалкхан дуьхьал тӀемаш дан арадовла аьлла, оццул атта цуьнга муха аладелла хьовсур ду вай. Уггаре хьалха Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, ислам динна хӀокху дуьненан массо а маьӀӀе дӀакхачо лууш ву иза. Ислам дин шена довзарца шега кхаьчнарг хаза нехан санна доккха дика хеташ ву иза. Ткъа ислам дин шайга кхачаза болу, ислам дин довзаза болу нахеха къахеташ, царна сагатдеш гӀайгӀане ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу нахана сагатдеш ма-хиллара. АллахӀа аьлла шен сийдолу китаб чохь вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلا تذهب نفسك عليهم حسرات». Цара ийман ца дилларна, царна тӀех сов гӀайгӀане волуш хьайн са ма даалахь. Иштта боху АллахӀа кхечу аятехь: «لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين». Хьайн дегӀ хӀаллакдеш хила тарло хьо, уьш ца тешаш хиларна, царна сагатдеш, царна гӀайгӀане волуш. Иштта Абу Бакар хилла, радияллаху Ӏанху, пайхамар санна, ислам дин довзаза болу нахана сагатдеш, АллахӀ витина цӀунашна Ӏибадат деш болу, АллахӀ витина тӀулгашна Ӏибадат деш болу нахана сагатдеш, гӀайгӀане волуш, царех къахеташ хилла Абу Бакар, радияллаху Ӏанху. Цундела цу нахана ислам дин довзийта меттахвала лууш хилла иза. ШозлагӀа, Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, хууш ву АллахӀа шена билгалъяьккхина тоьхна хан юй. Рум пачхьалкхаца ша тӀом болийча а я ца болийча а, АллахӀа шена билгалъяьккхина йолу хенел хьалха ша лер воций хууш ву иза. АллахӀа боху шен сийдолу китаб чохь: «ولكل أمة أجل». Массо а умматан тоьхна хан ю, массо а умматан хӀоттийна Ӏожалла ю. «فإذا جاء أجلهم», ткъа церан Ӏожалла тӀекхаьчча, «لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون», цхьа сахьат хьалха а тоьттур ма бац уьш, я цхьа сахьат тӀаьхьа а тоьттур ма бац уьш. Иштта Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, валарх кхоьруш вац иза. Цхьанний агӀорра кху дуьненех тасавелла а вац иза. Цуьнан йоллу ойла эхартаца ю. КхозлагӀа, Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, Рум пачхьалкх ша эшор ю аьлла, тешаш хилла иза. Иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду. Бусулба нах оццул кӀезиг болуш, бусулба нехан кечам оццул гӀийла а болуш, бусулба нехан пачхьалкхан тарих оццул йоца а йолуша, хӀокху дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа йолуш йолу Рум пачхьалкх ша эшор ю аьлла, Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, тешаш хилар, иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду. Ткъа Абу Бакарна мичара баьлла хилла и тешам? Абу Бакар пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ислам дин даьржар ду аьлла, баьккхина болу кхаъ шена хезна ву иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله زوى لي الأرض، فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها». Боккъалла АллахӀа хӀара латта гулдинера суна. ТӀаккха хӀокху латтан малх баленаш а, малх бузенаш а ган а гира суна. Ткъа сан умматан паччахьалла АллахӀа суна гулдина, гайтина долу цу латтанаш тӀе кхаччалца даьржар ду, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Абу Бакар АллахӀа а, пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел аьлла долу жимачух а, доккхачух а теша ма-веззара тешаш къонах ву иза. АллахӀа боху шен сийдолу китаба чохь: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد». Боккъалла а, оха тхайн леланчунна а гӀо до, ийман диллинчарна а гӀо до, дуьненан дахарехь а, теш хӀуьттур болчу дийнахь а. Дуьненан дахарехь а, къемат дийнахь а АллахӀа ша шен геланчунна а, цу геланчашца ийман диллина болу муъмин нахана а гӀо деш ву ша боху. Иштта АллахӀа а, пайхамара а ислам дин даьржар ду аьлла даьхна долу цу кхаьънех теша ма-веззара тешаш ву Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Цул сов Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, пайхамарна уллехь хилла ву, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь базарш юккъехь лелачу хенахь, Къурайш тайпане мохь бетташ: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша алийша: «لا إله إلا الله», декъала хир ду шу. «قولوا لا إله إلا الله تملكوا العرب والعجم». «لا إله إلا الله» алийша, Ӏаьрбой а, Ӏаьрбой боцурш а керабогӀур бу шуна. Ӏаьрбошна а, Ӏаьрбой боцчарна тӀехь а куьйгалла хир ду шу бохуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьхна долу кхаьънаш хезна ву Абу Бакр. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Маккахь волчу хенахь дина къамел ду иза, Мадинат ша хӀижрат далле, бусулбанеха пачхьалкх кхоллаялле. Ша Маккахь волчу хенахь мушрик нахе иштта мохь биттина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша алийша: «لا إله إلا الله», декъала хир ду шу. «قولوا لا إله إلا الله تملكوا العرب والعجم». Аша алийша: «لا إله إلا الله», Ӏаьрбошна а, Ӏаьрбой боцчарна а тӀехь куьйгалла хир ду шу. Ткъа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, «لا إله إلا الله» аьлла ву иза. Абу Бакр вовшах тоьхна йолу и сийлахь йолу кхеташо «لا إله إلا الله» аьлла ю. Мадинатехь болу нах «لا إله إلا الله» аьлла бу. Цул сов дин Ӏаддитина юха а бевлла, цул тӀаьхьа дине юхабирзина хилла болу нах, ислам дин тӀехь чӀагӀбелла хилла болу нах «لا إله إلا الله» аьлла бу. Бусулбанех эскарш «لا إله إلا الله» аьлла ду. Ткъа АллахӀ элчано йина чӀагӀо ю «لا إله إلا الله» аьллачеран Ӏаьрбошна а, Ӏаьрбой боцчарна а тӀехь куьйгалла хир ду аьлла. Цундела Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, даггара тешаш ву Рум пачхьалкх а, Персой пачхьалкх а ша эшор хиларх. Цул сов пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шам-мохк бусулба наха схьабоккхур хиларца къаьсттина кхаъ боккхуш хезна ву Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Ахьзаб гӀазот долчу хенахь, бусулба нах Мадинат ларе харш доккхуш болуш, цхьа боккха тӀулг дуьхьал нисбелла царна, цхьаьнгга а и тӀулг каг ца луш. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьакхайкхина цара. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и газа схьа а эцна, «Бисмиллах, Аллаху акбар» аьлла цу тӀулгах тоьхна. Даккхий суйнаш довлуш и тӀулг атабелла дӀабахана. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь туьйхира: «Аллаху акбар, уӀтиту мафатихьа Шам, Аллаху акбар, АллахӀа Шем догӀанаш дели суна», аьлла. Массо а агӀор керист нах бусулба нахана тӀегулбелла а болуш, цу керист нах бусулба нах юкъабоьхкина а болуша, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шам-мохк схьабоккхур бу аша аьлла, иштта кхаъ боккхуш хезна ву Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. ПхоьалгӀа хиджри шарахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла и дешнаш, ткъа хӀинца 12-гӀа хиджри шо ду. Цул тӀаьхьа ворхӀ шо даьлла, амма Абу Бакран, радияллаху Ӏанху, диц ца делла и дешнаш. Цул сов пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийна волчу хенахь, Шам-мохк бусулбанех мохк болуш санна хьахош хилла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم بارك لنا في شامنا وبارك لنا في يمننا». Я АллахӀ, тхуна тхан Шемехь беркат делахь, тхуна тхан Йеменехь беркат делахь. Цу заман чохь Шам-мохк бусулбанех керахь бац, бусулбанех куьйга кӀелахь бац. Амма пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулбанех и мохк болуш санна, иштта дешнаш аьлла Шам-махках лаьцна. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хууш хилла Шам-мохк бусулба наха схьабоккхур буй, бусулбанеха куьйга кӀелла и мохк кхочур буй. Иштта Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, АллахӀа аяташ бакъдинарг ву иза. АллахӀа шен сийдолу китаб чохь аьллачу хенахь: «ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين». Алиф, лам, мим. Рум пачхьалкх эшийна персой пачхьалкхо. Шем латтанеха персой пачхьалкхан уггаре а йистехь Ӏуьллуш долу латта тӀехь. Ткъа румхой шаьш эшначул тӀаьхьа толам боккхур болуш бу. Маситта шарахь, аьлла, иштта аяташ диссийна АллахӀа. И аяташ диссинчу хенахь Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, мушрик нахаца юкъа хӀума йиллина къовсавелла, масийтта шарахьа Рум пачхьалкхо персой пачхьалкх эшор ю аьлла. Цу заман чохьа юкъа хӀума йиллина къовсавалар хьарам дина ца хилла. Иштта юкъа хӀума йиллина мушрик нахаца къовсавелла иза. Рум пачхьалкха АллахӀа шен аяташкахь ма-аллара масийтта шарахь тоьлар ю аьлла. Ткъа Рум пачхьалкхо масийтта шарахь персой пачхьалкх эшор хиларх теша а тешаш, бусулба пачхьалкхо Рум пачхьалкх эшор хиларх ца тешаш хила йиш йолуш вац Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Цул сов Абу Бакр дуккха а зедаларш гина ву, бусулба нах кӀезга а болуша, керист нах дукха а болуш, бусулба нах толамаш дохуш гина ву иза. Бадр гӀазотехь, Ахьзаб гӀазотехь, Макка схьайоккхуш. Иштта Рум пачхьалкхан дуьхьал бусулба нах дина долу тӀемашкахь а бусулба нах толамаш дохуш гина ву иза. Муъта гӀазотехь 3000 бай доцуш долу бусулба нехан эскаро 200 000 долу Рум эскарех катохар гина ву иза. Табук гӀазотехь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхара Рум эскар дадар гина ву иза. Иштта риддат тӀемашкахь бусулба нах чӀогӀа кӀезига а болуша, бусулба наха даьхна долу толамаш гина ву иза. Ткъа бусулба нах оццул кӀезиг болуш, цаьрга и даккхий толамаш дахалур дацара, Ӏаламийн Дела волу АллахӀа царна гӀо деш ца хилча. Цул сов Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, гуш Ӏаш ву, персой пачхьалкхан дуьхьал бусулба нах деш долу тӀемашкахьа бусулба нах дохуш долу толамаш. Бусулба нах кӀезиг боллушехь, персой пачхьалкх чӀогӀа йоллушехь, церан эскарш даккхий доллушехь. Цу массо а белхаш Абу Бакрна, радияллаху Ӏанху, гойтуш ду, АллахӀ бусулба нахаца хилар, АллахӀ бусулба нахана гӀо деш, бусулба нах чӀагӀбеш хилар, хӀунда аьлча бусулба наха АллахӀан дан ма-деззара Ӏибадат дина дела, АллахӀан дин лело ма-деззара цара лелийна дела, АллахӀ царна гӀо дарца, уьш чӀагӀбарца цаьрца хилла. Иштта и хӀуманаш бахьана долуша Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, даггара тешаш хилла Рум пачхьалкх ша эшор хиларх. Цул сов Абу Бакрна хаа а хаьа, радияллаху Ӏанху, ша Рум пачхьалкхаца тӀом дӀа ца болийча а, маца болийна а Рум пачхьалкхо шеца тӀом схьаболор буй. Муъта гӀазотехь бусулба нах Рум пачхьалкхан дуьхьал бевллачул тӀаьхьа, Табук гӀазотехь бусулба нах Рум пачхьалкхан дуьхьал бевллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рум пачхьалкхан дуьхьал Усамат ибн Зайд эскар дахийтинчул тӀаьхьа, и ша долу белхаш леллачул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а кхелхинчул тӀаьхьа, Рум пачхьалкх Ӏер йоций хаьа цунна, шеца тӀом схьа ца болош. Цундела тӀеман говзаллех ду, бусулбачу нахана гӀолехь ду дуьххьара тӀелатар шаьш дар. Вай лакхахь мел хьахийнарг хууш ша волу дела, вай лакхахь мел хьахийнарг гуш ша волу дела, атта хилла Абу Бакарна, радияллаху Ӏанху, цу кепара тамашийна болх цу кхеташонан юкъа билла. Цу кепара тамашийна болу сацам бан. ТӀаккха Абу Бакар вистхила ваьлча, Абу Бакра цу кепара тамашийна болх шайга кховдийча, Ӏумар вистхилира, радияллаху Ӏанху. Элира цо: «СубхьаналлахӀ!» Цецваьллера Ӏумар чӀогӀа. «ما استبقنا إلى شيء أيها الصديق إلا وسبقتنا إليه». Цхьа а хӀума дан сихделла а ма дац тхо, хӀай Сиддикъ, хьо тхол а хьалха волуш бай, элира Ӏумар, радияллаху Ӏанху. «والله ما جئت إلى هذا المجلس». ВаллахӀи, кху мажлисе веана ма вацара со, «إلا وأنا أنوي أن أعرض عليك فتح الشام». Шам-мохк схьабаккхар хьоьга хьахдан негат долуш бай, хӀокху кхеташоне веана ма вацара со, аьлла Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Абу Бакра а, Шурахьбила а цу белхан ойла еш хилла йолу хан чохь Ӏумар хилла цу белхан ойла еш. Цу кхаа къонахчо цхьана хан чохь цхьана белхан ойла яр, иза а кхаьънех цхьа кхаъ бу. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Абу Бакра и болх шайна юкъа буьллушехьа, цу белхана реза хилла иза. Цул сов Абу Бакре аьлла цо, Рум пачхьалкхан тӀелатар дан, Шам-мохк схьабаккха, тӀаьхьий-хьалхий эскарш дӀадахийта ахь. Боккха цхьа ницкъ бахийта ахь и мохк схьабаккха, аьлла цо. Ткъа Ӏумар йолу ойла хиллий биссинчеран а, Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, ойла муха хилла, Ӏали ибн Аби ТӀалиб ойла муха хилла, цу кхеташонехь хӀун сацам хилла церан, цул тӀаьхьа шайн хилла болу сацам кхочушбан хӀун бахьанаш лелийна цара. Иза вайна тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.